Ini pancingnya. Ini pancingan pertama ya. Nah. Oke teman-teman, ini yang ketiga ya tangkapan kita ya teman-teman. Dan langsung saja next lagi. Lalu nih tangkapan kedua ya teman-teman. Ikan bawal nih yang kedua nih, gede banget. Oke, next kita lanjut lagi ya. Halo guys, yang kedua nih dapat pancingan nih besar. Oke, sekian dulu, next lagi ya. Ini teman-teman yang keempat ya tangkapan pancingan kita. Besar juga ya, setara-setara lah. Jadi mungkin kita akan cari lagi ikannya ya. Sekian dulu, terima kasih.